Jadi Abi, di sekolah kami ada buku pelajaran, yaitu buku LKS, Lembaran Kerja Siswa, yaitu pelajaran agama. Jadi di buku LKS tersebut, ketika mempelajari tentang tauhid, yang diajarkan adalah pertama tauhid uluhiyah, kedua rububiyah, dan ketiga asma wa sifat. Bukan lagi tauhid sifat 20, yaitu wujud, qidam, dan seterusnya. Pertama, perlu diketahui bersama kuota pengertian tauhid uluhiyah, rububiyah, dan asma wa sifat yang dimaksud oleh mereka yang membagi tauhid kepada tiga. Kalau nama uluhiyah dan rububiyah dalam kitab-kitab banyak, tapi bukan uluhiyah rububiyah yang mereka maksud. Pembahagian tauhid kepada uluhiyah dan rububiyah, makna uluhiyah Tuhan. Makna uluhiyah dari ilahun. Ilahun bermakna ma'luh. Ma'luh sama dengan makna ma'bud. Jadi makna tauhid uluhiyah menyatakan, meyakini dan beriktikad bahawa yang ma'luh, yang disembah satu. Mana tauhid? Pada mana tauhid? Tauhid wahada yuwahidu tauhidan, kalimat Arab. Makna tauhid, pernyataan kita bahawa sesuatu itu satu. Yang mana tauhid? Mengesahkannya dalam bahasa Indonesia. Tak pegah Allah hiro, hana yang berkongsi, hana terdiri dari rangkaian tubuh kelagian manusia. Yang kan tauhid. Apa makna tauhid uluhiyah? Tauhid yang merupakan keyakinan seorang hamba bahawa yang disembah itu satu, tidak banyak. Mio tauhid rububiyah, rububiyah dari kalimat rabbun. Rabbun, apa makna rabbun? Malikun, pemilik. Rabbul mal dalam kitab muamalat ni, pemilik harta. Rabbul alamin, pemilik sekalian alam. Tauhid rububiyah, pernyataan seorang hamba bahawa Rabbun, pemilik, pencipta, pengatur, satu. Yang mana tauhid rububiyah. Gekun le orang yang bagi tauhid kelih macam, itu orang Salafi Wahabi, yang akidah orang yang pertama dalam buku-buku sekular, bahawa orang Ahlussunnah wal Jamaah hana bertauhid tauhid uluhiyah, tapi bertauhid rububiyah. Apa makna tauhid rububiyah? Ipegah tanya ta tauhid rububiyah, ta yakini pencipta satu, pengatur segala-galanya satu, anian pula yang menghidupkan satu, yang mematikan satu, yang memberi rezeki satu. Nyan bak katanya orang Ahlussunnah, khusuji orang Aceh, baru na tauhid rububiyah. Uluhiyah hana, pakah hana tauhid uluhiyah tanya? Karena mentang sembah kubu juga. Malam tanya bak orang drone tanya jak kubu nak ziarah ni nak sembah kubu. Pandai sembah kubu tak ziarah tak mendoa, pasal mendoa ba Allah Taala ke beri rahmat gampun dosa kurun dalam kubu. Jadi tauhid rububiyah dan uluhiyah yang dikembangkan oleh sebahagian kelompok untuk dinik persyirik orang tawasul, untuk dinik perkafir orang jabat kubu. Ipegah orangnya hana tauhid uluhiyah, yang hana tauhid rububiyah. Dan liawaknya dipegah punya orang yang bertauhid tauhid rububiyah, sama lagi Abu Jahal dan Abu Lahab. Abu Jahal dan Abu Lahab kata mereka bertauhid tauhid rububiyah. Karena orang masa jahiliyah yakini Tuhan Allah. Cuman orangnya nak iktikad bahawa Allahnya nak syarik, iaitu Latta, Uzza dan Mana. Kawaknya kan dipuja Latta, ya Mana, ya Uzza. Jadi Latta, Mana, Uzza, nan berhala yang dalam Kaabah juga dalam masa Islam yang dianggap akan menjadi penolong orang bakwatenyan untuk menolong syafaah kepada Allah. Jadi Abu Lahab, Abu Jahal yakini Allah dan beriman kepada Allah. Membeda orang tanya apa? Tanya Allahnya hana syarik, la syarikalah. Tapi punya pandangan orang jahiliyah, Allah na syarik, iaitu berhala-berhala yang disembah oleh kaum jahiliyah. Jadi ipegah le awaknya tanyanya bertauhid rububiyah tu, ana tauhid uluhiyah. Jawaban ji, punya uluhiyah dengan rububiyah beda. Nya berbeza kawaknya. Jawaban dari tanya, punya uluhiyah dan rububiyah beda.
menyo tauhid rububiyah dalam sempurna iman, taban lagi iman Abu Lahab dan Abu Jahal kata mereka, pakalam kubu getanyang man rabbuka, hang getanyang man ilahuka. Yang terdapat jawaban dari ulama Ahlussunnah. Pakan lang kubu getanyang man ilahuka. Namdeh kan getanya pakan lang kubu getanya man rabbuka. Dan mendeh karena rububiyahnya dalam sempurna iman, baik man rabbuka getanya man ilahuka. Tapi hana yang menandakan antara ilahun dengan rabbun sama makna, hana beda. Kemudian tauhid asma wa sifat. Asma lafaz jamak, banyak nama dan banyak sifat. Makna tauhid asma wa sifat untuk menghilangkan takwil. Tadi dia merumpak yadullah fawqa aydihim. Ya, yadun sifat Allah. Dia merumpak wajhullah, wajah muka. Yang wajah makna sifat Allah. Asma Allah, asmaul husna. Dituduh oleh orangnya, orang mentauhid tauhid 20. Nyan giak batasi sifat Allah, giak pegah 20. Mana tanya yang dengku yang pebut tauhid 20 tak sifat Allah. Yang wajib diyakini 20. Yang sifat Allah pandai 20 tak. Asmaul husna kan sifat Allah. Di malam Jumaat ke baca ada dalam fikir lawaknya dengan tanya pegah tauhid 20 kata batasi sifat Allah. Ini salah fikir lawaknya. Lagi salafi yang betul terjemah ni salah fikir. Kan salafi yang orang ikut salafus saleh. Tapi makna salafi fikir, salah fikir orang Ahlussunnah kagak batasi sifat Allah. Padahal nak batasi. Sifat 20 ke pegat oleh ulama akan menunjukkan 20 boh tok sifat Allah. Tapi sifat 20 nya sifat kamalat ikun. Hansah jid ketuhan miahana sifat kamalatnya. Dah sifat kamalat. Pertama adalah wujud. Sifat 20 yang ditulis dalam kitab jawaban dari pertanyaan. Kiban pertanyaan, adakah Allah itu ada atau tidak? Jawabannya wujud ada. Kalau ada, kapan lahir? Siapa bidan yang melahirkan? Tanggal berapa lahir? Di rumah sakit mana lahir? Jawabannya kidam. Tidak diketahui kapan lahir. Tidak didahului oleh Adam. Yang mana kidam? Yang manusia nak didahului oleh Adam. Ya Allah hana didahului oleh Adam. Kun kidam, Allah kadim. Kana Allah hana mejan pajan kana, kadim, kidam. Sampai kapan ada? Yang manusia kena ajal. Jawabannya baka. Allah tidak pernah punah. Allah tidak pernah lenyap. Allah tidak pernah berakhir ajalnya. Beda dengan manusia. Jawabannya baka. Sudah ada, tidak diketahui semenjak kapan ada dan sampai kapan berakhir juga tidak diketahui. Leboh ka wujud kidam baka. Bagaimana bentuk Allah? Jawabannya mukhalafatuhu lil hawadis. Allah bersalahan dengan yang baharu. Tidak ada yang sama dengan Allah. Laisa kamitslihi syai'un. Tidak ada yang sama seperti Allah. Jawabannya mukhalafatuhu lil hawadis. Sudah ada, tidak diketahui semenjak kapan ada, dan tidak pernah berakhir ada, dan tidak menyamai dengan yang baharu. Di mana alamatnya? Manusia nak alamat. Siapa yang mengadakan Allah? Jawabannya qiyamuhu binafsih. Maka qiyamuhu binafsih dalam tauhid artikan dua buah makna ji. Pertama, Allah tidak berhajat kepada mahal, tempat. Yang kedua, Allah tidak berhajat kepada mukassis. Mana mukassis? Ada zat lain yang mengkhususkan ada Allah. Sila katanya ya kalau ngepelahi lemak dia kan boleh jadi jidna, boleh jadi hana. Mesti gagal lahir tanya atau mah cakap dah kom matelang gekandung lemak hana jid ke manusia. Yang mati hana jadi hana teh. Nyo kalahi kagak pernah. Yang mati Allah yang berkhusus katanya dari boleh jadi na, boleh jadi hana, ge berkhusus ke kena. Yang mukassis ke dalam bahasa Arab. Maka makna qiyamuhu binafsih, Allah tidak berhajat kepada tempat, hana alamat Allah, dan Allah tidak berhajat kepada mukassis yang mengkhususkan adanya Allah. Kajilah pedemboh kalimah enggak? Wujud, kidam, baka, mukhalafatu lil hawadis, qiyamuhu binafsih. Kemudian Allah tersebut kata yakinina, kiban enggak yan? Yang katanya na rangkaian, na ule, na jaro kiri kanan, na badan, na kaki kiri kanan, dan na organ tubuh yang lain.
Ku Allah na murakkab? Jawaban dia wahdaniyah. Maka wahdaniyah ini nafi kam muttasil, nafi kam munfasil dan seterusnya lagi dalam penjelasan dalam kitab tauhid. Kemudian ada pun sifat yang lain lagi sama, basar, ilmu, kalam dan seterusnya yang adalah sifat-sifat kesempurnaan Tuhan. Mungkin diri Tuhan lihna tapi hanya memiliki sama, hanya memiliki ilmu, hanya memiliki basar, hanya memiliki kalam. Maka getulih tu sifat-sifat yang hanjit han benar bak sira Tuhan sebagai syarat mangat getnyan betul-betul sebagai Tuhan dan mangat na memiliki sifat kesempurnaan yang hanya dimiliki oleh benda yang lain. Maka getulih 20 boh yang wajib. Kan makna ji 20 boh yang sebagai sifat Allah. Jadi ulang tiga tip pembahagian tauhid kepada Allah macam lebih kepada tujuan untuk mensyirikkan orang di luar kelompok mereka. Maka orangnya ada kalan kaitan dalam buku-buku zikula. Dalam buku-buku zikula kaitan mong. Ino le dalam buku-buku zikula pengaruh liberal, pengaruh Syiah, pengaruh pemahaman Wahabi ekstrim. Letak kaitan dalam buku zikula. Maka je harus hati-hati. Orangnya hanjit tapadai anak tanya belajar di zikula tok tanpa tayajuk ilmu agama. Sabar saat tanya ilawan. Tanya ilmu agama yang kata terima dari guru-guru dari orang Syiah tu. Tinggal hotel anak tu dibelajar bak zikula tok tanpa belajar ilmu agama bak dayah dan lembaga pendidikan yang murni. Sabar saat tinggal tanya orang Syiah dilawan. Sebab orang yang bergaris pemahaman ilmu agama dengan garis keras, mereka meyakini orang yang tidak bertauhid, tauhid uluhiyah, syirik dan halal darah. Makanya hati-hati, bisa-bisa anak tanya singgah punya termakan isu-isu yang lainnya, tanya pahali darah ni. Pahali darah ipoh tu, mbak tadang gai kau daku nak tepu. Ayo kalau lumpia, jadi nak pegah agamanya na sebahagian kelompok dalam Islam yang beraliran radikal atau beraliran ekstrim. Hati-hati. Yang menurut pemahaman tentang tauhid leboh macam mana. Maka jamun hana atam tak dengar atayan. Malu orang luar ke pertama ajaran-ajaran yang menyimpang kata dengar na tauhid leh macam. Mudah-mudahan